Maya, Purdeb, Noeth, and Gliriach wedi symud I ffwrdd yr Arabiach. Purdeb Noeth Doeth Yr ydw fi yn sengl Rhwng fy waledd a'r ffenestri Dwi'n meddwl am y cyplau Nath priodi cyn gwahanu Mae gen I anebyniaeth Anebyniaeth Nid yw un Cymru ddim yn cyfri Dim yn cyfri Y Purdeb Noeth Y Purdeb Noeth Ces I poen y swyddi cyn yr album Pist Roedd un bwrw Julius Cesar a nid fi oedd Iesu Trist Fair records Siafoni a neon Nid oedd sein o Iorwerth Peach Neu ysgithan o Borsel Oedd am ddawnsio yn y street Y Purdeb Noeth Mae yn awr yn glifiach.